Nigerian AI be like. God have mercy upon us. You dey smoke Igbo. I set my password to incorrect. So that anytime I forget my password, my computer will tell me, "Your password is incorrect." What a man can do, a woman can do more, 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 more better. Auntie, can you push wheelbarrow in the market? That is not what I meant. E go good o if president rule himself. Jesus! You be president. God have mercy upon us. Jagaban! Why is the hunger getting worse and worse every day? We have just started. God have So that means hungry go kill us for this country now. I've kept many of you hungry. Wetin be this? Wetin be this? Jesus! Why na? Jesus! Ah ah na. Why this one dey laugh na? E dey smoke Igbo. Chai! Chai! There is God o. Jagaban! Welcome to my interview. Thank you very much. Do you realize that the hunger in Nigeria is getting worse day by day? We have just started. Do you want me to die of hunger? All of you. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. That means we will remove you from president now. Jesus! This man! I don't want peace. God have mercy upon us. Now that is question time. And who is the father of economics? You. Mr. Akida Suma Igbo, Akrawalo Rosare. Very good. Now, the last question is, who is the only person allowed to drink garri in Nigeria? The president. Thank you, the president. No, the vice president. Jagaban. Eh? Welcome to my interview. Thank you very much. Abeg, is it good for someone to eat shit? Yes. Uh-uh now, why will you say yes? It's your own opinion. May God not allow them, make them kill you. Mr. Paul, as an Ogbagroye, what do you think we should do to eat food in this country? Yes, as an Ogbagroye, what you have to do to eat food in this country, just for all of us to do one thing. Just totally. Chai! Just there. We have something doing. Thank you, Mr. Ogbagroye, for sharing your content with Ugom TV. Thank you. I tell you say na Tinubu go win this 2023 election. Na lie be that. Na Peter Obi go win this election. Eh? Who be Jagaban for where Peter Obi dey? Bulaba, Bababu. Even to stand still na wahala. Chai! Entry. Ah, e no fit work. E no fit work. La la la. E no fit work. So why you go talk like that? You no know say Tinubu na him bring out Jagaban wey dey wash every day. Will you keep quiet? Jagaban wey dey wash every day. Na him bring out that series. Na lie. That one na lie. See, ma tell am that thing wey he do. No be him make Lagos State become better thing today. Boy, you don forget say Lagos State na former capital of Nigeria. He shock you. Eh, wey dem be dey do good good things for Lagos. No be him do am. He no go fit win this election. No be na him do am. Na him no go fit do am. He no go fit. See, him be person wey bring out that series wey dem dey call Jagaban. Funke! No be you dey watch am every day wey I dey call. Wait o, wait. Imagine person wey he go for campaign, he come dey say PDAPC. Wetin be that? Eh? Even to start say na wahala, say that person fit win. Leave am because he don old. Na him know something pass this Atiku or Peter wey dey talk about. Na lie. Because he don old. You know. See, we need young man to carry this country to the front. Young man wey go thief the money carry comot. Na lie, he no be thief. How many times will they tell you before you know that Nigeria is You dey hook the man. You dey hook the man. Na me wey dey do like that. Blow your face. Eh? You wan blow my face? Nah, that's like. Hey, come on. Now they call that Atiku for here. Tinubu, Peter Obi, Peter Obi. Now they. If to say we dey country, you for gree. Think say you dey wise. Now we dey discuss, you no waka come. Mumu man. Come out, abeg. Stay na, stay dey argue. God have mercy.